Baengh orn hnoi, nyaah njorngh zuqc banh gorn banh jiem ndiev youh baeqc janv o cai doix, yaac taux muic ndoih muic norqc sou-boux diqc borngc yaac naaiv lanv waac. Baeqc youh o cai doix nyauc diqc ndoic yaac m'nqorngv maaz. Naaiv hnoi se naaiv norqc siong hu nqorngv hunx banh borngc doic yaac naaiv gorngv waac diqc dorngh, hunx banh laanc lorh laanc banh jiem ndiev munc youh baeqc o cai doix yaac taux doix norqc din doix norqc deix fangx, oix juv laanc lorh laanc, laanc dipc laanh, a'youz a'baeqc yaac naaiv jiem ndiev, hunx banh jiem munc diqc dorngh yaac naaiv youh baeqc janv o cai doix yaac naaiv jiem ndiev nyangh youh baeqc janv mbaeqc. Baeqc youh o cai doix aac, yaac gangv ga'daaih nyangc siong hu gorn noiv gorn la'nyaah gorn hnyangx, banh fatv naaiv mbaamh gaax niv deic naaic ndungh haangh ndungh hung jaux daic dorngh taux ba'nyangc simx nyau wangv simx nyau zauc, youc gomx njaaux njorngh nyangc ndaic daic taux banh naaiv mbaamh gaax niv deic naaiv se hunx banh beiz duqv ndangh laai haiv mbungc ba'nyangc simx nyau gorn ba'nyangc maengc naaiv mbaamh gaax niv deic. Banh muic laanc yaac naaiv mbaamh gaax niv deic, banh borngc juv nyangc ndaic gorn borngc juv nyangc jaux, banh diqc ndoic youh baeqc janv o cai doix, sungx lorh naaiv lorh waac zangh banh gauv hunx banh duqv nqorngv duqv naaiv baengh orn, youc duqv naaiv yaac m'nqorngv yiem naaiv niv deic. Ndangh naaiv baeqc youh o cai doix aac, naaiv hnoi yaac gorn banh sorng nqungh ndiev youh baeqc jiem munc yaac taux muic ndoih muic norqc gox duqv ndoic siang horc yaac gengh souv. Yiem naaiv yaac gorngv taux norqc hauv dauh gorngv naaiv i dinv nyic siapv hnyangx, naaiv nqungh naaiv yonv nqungh ndiev banh daapc taux naaiv norqc hnyangx dauh hnyangx dui naaiv, se naaiv beih saa hung naanc, se yaac gorngv nyangc se gorngv naaiv ndamv daic naanh, se naaiv ndamv jangx naaiv heuc corona. Guai gorn banh gorngv taux naaiv ndamv jaux banh da'ndoic naaic gengh souv banh goiv yaac gengh souv mangc ndaangc. Yiem naaiv Ziouv Yesu nyangc waac, Ziouv Nqungh Hungh Faav nyangc waac, jaax yiem naaiv gengh souv ga'njaa gorngv taux munc borngc juv nyangc ndaic. Naaiv yiem gengh souv se Ziouv Yesu Giduc gorn naaiv nyangc se mbuox ninh kangv ndaangc, kangv koi wormx, jaa-ndaangc ninh kangv koi wormx mbietv borngc juv nyangc ndaic. Yiem Maako Sou da'seix yonv 32 joux, njang-laauh taux 41 joux. Banh naaic gengh souv banh da'ndoic goiv, banh da'ndoic mangc, banh da'ndoic horc, banh da'ndoic nyaic jaax Ziouv nyangc waac ndongc laaix gorngv. Waac naaic, waac noiv ga'njam Ziouv Yesu mbuo se seix mbuox gorngv, banh kangv ningc wuov ngaan wangc sin nqox. Gorn sorng munv deix nqeic njoh Ziouv Yesu gan seix waac ndaangc ga'njaa, se seix mbuox hanv eix nanv ningc. Mv naaiv Betv^saa^ndaang ningc lepc gorn, maiv nyaiv naaic a'doux njaaux luv mbanh wamx fungx-faatv njaa-ndaangc ningc, wamx daav borngz ndaangc. Se Ziouv Yesu yiem waac ndaangc deix njormh dongh njormh feix maiv njormh, se seix mbuox hanv eix nanv guaih sinv gorngv, Se faav laeh, banh daic nqox, meih maiv sauv maah! Ziouv Yesu nyorngc guaih sinv, eix njaaux njinh koiv wamx, daengh nqox, dorng ndih njinx njaaux njinh koiv wamx daengh njuh, muic hungh zingv njoux yiuh yiuh. Ziouv Yesu gorngv, se seix mbuox, Nyauc saeng-laai mbi gormx njaaiv, nyauc sung maiv janx, maiv naaiv njiec janx maah! Se seix mbuox, gomh njaaiv jorngh hanc laanc naaic laanc gorngv, Naaiv lanv munc mbi manv, mbi njinh njaaux njinh koiv wamx sung juv mungv naaiv nyangc waac juv. Yiem naaiv ba'youz cai-doix banh fatv Ging-Sou gorngv taux borngc juv nyangc ndaic gorn borngc juv nyangc jauv. Yiem naaiv banh fatv Ging-Sou gorngv taux Njoux Ziouv Yesu, gorn Ziouv Yesu nyei hnoi seix mbuoqc nengh, kangv jaa-ndaangh nengh, kangv koi wuomc, kangv guix betv ndoih betv nor da'faanh nengh. Ninh da'nyeic nyei hnoi seix mbuoqc maiv nyaih taux borngc juqc naaic doix lui-hungh ndaic, doix lui-hungh naanh, doix lui-hungh jauv, fai doix lui-hungh njau-luv daaih seiv juqc ninh ziqc. Ninh ziqc maiv nyaih juqc hungh cangv, weic ziqc nyei gomh-boux ai nyinh ai hopv njangv nqorng naaic baengh orn, naaic nquanv nquaih orn lorh. Ninh ziqc maiv nyaih juqc hungh cangv ndaic. Njoux ziqc nyei ndaangc mueiz bouv youh nqorng, setv nengh setv lauh lorh nyinh lorh juqc lorh hopv, ai mbiauh maaih sin nengh ai doix lui-hungh gomh-boux, nongc ziqc nyei wuov ndaangc nengh njeiz daaih hungh huov youh nqorng njorngv. Njoux ninh ziqc yiem maaih jiang borngv guai doix lui-hungh ndaic. Ndaangc naaic naaiv a'hnoi Ziouv Yesu gorn ninh ziqc nyei hnoi seix mbuoqc fei wuov ndaangc ga'njaaih. Ziouv Yesu fei wuov ndaangc deix. Njoux hnoi seix mbuoqc njengv ndaangc nengh kangv koi wuomc. Ninh taux ndamv jauv njau-luv seiv daaih, wuomc maa faatv yaac bouv ndaangc ga'njaaih nengh. Ging-Sou mbuoqc banh gorngv bouv ndaangc lorh siemc njaah. Wuov ndaangc ga'njaaih nyei munc gomx hnyaav sinv sien njuov, weic naaic njiec njau-luv njiec wuomc maa seiv daaih jaa-ndaangc ndaangc daaix lorh siemc. Ninh ziqc nyouh wangv nyouh saux njuov weic yaac koi wuomc ga'siemx maiv maaih waac, mbic njau-luv seiv daaih wuomc maa bouv daaih yiem guei ndaangc ga'jeiv nengh. Ninh ziqc gomx hnyaav sinv sien njuov, gomx hnyaav yorc njuov. Ndaangc naaic Ziouv Yesu nyei hnoi seix mbuoqc, ninh ziqc gomx hnyaav sinv sien njuov, ninh ziqc nyei nengh lorh Ziouv Yesu gorngv, O Se^faa, meih fei naaiv meih njormh wuomc jaa-ndaangc ndaangc borngz lorh siemc lorh daic nqa'haav, meih cingx laaix mbuo fei naaiv? Ziouv Yesu guai jienv daaih. Ziouv Yesu gorngv, Njaaux gorn wuomc maa oix zuqc dingh nqox. Dorngx ndih wuomc maa gorn njaaux dingh njuov youc youh wuomc maa ndenh daaih, maiv naaiv futv jaa, maiv naaiv butv jaa-ndaangc nengh. Ziqc seix mbuoqc fatv Ziouv Yesu ai nyei ndaic, ninh ziqc gomx hnyaav njorngh, a'fanh youh gomx hnyaav njaaux, ninh ndiev fatv nyei ndaic, Ziouv Yesu youx njiec wuomc maa njiec njau-luv dingh. Ninh ziqc zungv lorz gomx hnyaav njoux Ziouv Yesu njorngh. Ndaangc naaic ninh ziqc laanh gorngv mbuo laanh gorngv ninh dauh munc mbienv hnangv. Ging-Sou Ziouv Ngongh Hungh Faqv. Ziouv Yesu nyei hnoi seix mbuoqc, borngz juqc nyei ndaic, borngz juqc nyei jauv, ninh ziqc gorn nengh lorh Ziouv Yesu, eux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu guaih jienv daaih mungv ziqc nyei waac eux. Ziouv Yesu njaanh wuomc maa gorn njaaux dorngx ndih dingh juqc. Liuz ninh ziqc nyei hnoi seix mbuoqc gorn ninh ziqc nyei wuov ndaangc munc duqv njoux juqc, weic Ziouv Yesu nyei jaav gorn laengz zangh ninh ziqc yiem ndaangc nyei munc. Ging-Sou gorngv, wuov ndih ndaangc nengh, wuov norm ndaangc nengh, naaiv betv norm ndaangc lepv sienx nengh, naaiv betv norm ndaangc gorn nengh, wuov norm ndaangc mueiz norm ndaangc borngz njaaux njuov, borngz njau-luv seiv njuov, borngz wuomc maa bouv daaih jaa-ndaangc njuov, ninh ziqc gomx hnyaav njuov, weic zuqc ninh ziqc wuomc borngz ndaangc siemc njaaux, duix njaaux wuov ndiev koi wuomc ga'njaav nengh, ninh ziqc sienx juv daic njuov. Ninh ziqc maiv naaiv maengh saangc. Ninh ziqc maiv haih fatv duqv mba'hnoi, fatv duqv doix lui-hungh jauv. Ndaangc naaic ninh ziqc gorn eux njoux Ziouv Yesu. Daaih youh sai doix aqv. Ndaangc naaiv banh yamc 19 wuov nyangv, 29 wuov nyangv, yamc 10 nyutc taux 11 nyutc, banh sorng ngungh ndiev nyanc maanc baeqc sing, muic nor gokv bouv, muic nor din, ai zengv ei, ai nyinh, ai juqc, ai hopv, nqorngv njorngv. Maaih naaiv maanc nyeic doix lui-hungh ndaic, maaih naaiv maanc nyeic doix lui-hungh jauv. Ndaangc naaic taux 29 wuov nyangv, 12 hlaax, banh norm munc hlanh gorngv naaiv mbaamh gaax niv daaih naaic nor gaengh heuc ai corona. Naaiv nor gaengh, naaiv norm zaaix naanh naaiv, Juh munc daic horngc njorngh. Ninh norm zaaix naaiv, naaiv nqungh ndiev munc youh maaih jaeng naaiv doix liuz norqc gox boux, doix liuz norqc guaamx, doix dauh hungh naaiv nqungh ndiev, doix norqc gox boux naaic dorngx maengc lorh duqv auv-hungh maah daaih jangx ninh norm zaaix naaiv. Norm zaaix naaiv se daaih aiz hunc nqungh ndiev munc nyauv wangv nyauv caux gomh njaaux. Yiem naaiv mbaamh gaanc nitv deic, maaih jienv gungh naaic dimv ninh norm zaaix naaiv, ninh norm zaaix naaiv corona, daaih daic nqungh ndiev nyaanh maanc baeqc sing maaih beih saa sin maeng jiu daic jiu guaengh. Yiem naaiv mbaamh gaanc nitv deic, da'yietv oix cai doic aqv. Ba'nyangc nyinh yaac hopv naaiv mbaamh gaanc nitv deic. Banh maaih beih doix lui-hungh jauv, banh maaih beih doix lui-hungh ndaic yaac maiv ga'ndaangc faan. Banh yaac 2019 hnangv, muic laanh yaac naaiv baengh orn, nquaanv nquaeqv orn lorh nyinh hopv yiem naaiv mbaamh gaanc nitv deic, ai zangh ei maaih maaih setv ningc setv lauh naaiv baengh orn njorngv. Maaih ninh gauh horc nyangc jauv yiem naaiv baengh orn njorngv. Ndongc naaiv japv naaiv 2020 hnangv daaih, banh yiem naaiv nqungh ndiev sou bou muic norqc gox bou, juh ninh nor sai naaiv daaih nqamc taux, juh nor sai naaiv daaih juh taux muic norqc gox bou wangv caux gomh njaaux juh. Naaiv se ga'hnangv Ging-Sou gorngv, Ziouv Yesu se seix mbuox njang-ndaangc wuov ndiev, ninh se setv ndaangc ningc se maiv nyaiv dauh doix lui-hungh ndaic, maiv nyaiv dauh doix lui-hungh jauv. Youh se nyangv ndaangc tangh njorngx njorngh tangh njorngh, yienx duqv munv setv ningc setv lauh. Youh se nyangv ndaangc youh nqorngv njorngh, hunx setv ningc ai gomh bouc lorh nyinh lorh juc lorh hopv ai zangh ei. Ndongc naaiv dorngx ndiev youh luv seiv daaih, waac mapv buv daaih, waac mapv bouh daaih, njang-ndaangc ningc ndaangc daaih lorh siemc, naaiv se gomh njaaux zinh sien njuov. Se banh fatv naaiv Ging-Sou gorngv, diuc jauv nqorngv hunx Ziouv Yesu nyangv se seix mbuo borngv juh waac mapv bouh njang-ndaangc daaih, njaaux seix waac mapv bouh njang-ndaangc daaih, se naaiv se beic ninh lorh njoux Ziouv Yesu. Naaiv se ninh lorh njoux Ziouv Yesu, eu Ziouv Yesu aah, Ziouv Yesu, banh daic nqox, naaiv hnoi banh daic nqox, njuh nqox, njuh nqox. Ziouv Yesu guai sinv daaih, Ziouv Yesu eu waac mapv gorn njaaux luv dingc njuh, waac mapv gorn njaaux luv juh mungv Ziouv Yesu nyangv waac juh. Ndongc naaiv sorng nqungh ndiev ba'youz cai doic aqv. Naaiv ndiev banh yiem naaiv nor nqungh ndiev soux bou borngz juh nyangc ndaic. Siang hlaaix banh naaiv mbaamh gaanc nitv deic nyanc maanc baeqc sing maaih ninh lorh njoux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ga'ndaangc ndiev njiec naaiv mbaamh gaanc nitv deic daaih, ninh yangh sinv sai aav saangc mbaamh munc, nanc se Tin-Hungh njoux Ziouv Nqungh Hungh Faaux, nanc se Tin-Hungh saangc mbaamh munc. Nanc saangc mbaamh munc a'baeqc ndamv, njoux nanc lorh Ziouv Nqungh Hungh Faaux a'baeqc ndamv. Nanc njaaux dauh nor mbaamh gaanc nitv deic, naaiv ndongc ndiev nanc lorh kuonx, nanc lorh juh nyinh juh hapv yiem naaiv mbaamh gaanc nitv deic. Ndongc naaiv Ziouv Yesu daic ningc duqv 30 hnyangx, Ziouv Yesu daic ningc saangc win ndaangc daaih, daic nyangc jauv, gorn kuonx nyangc jauv, gorn cou naanh nyangc jauv maiv haih gunv duqv Ziouv Yesu hingh. Ziouv Yesu hin jienv daaih, nanc hin jienv daaih gorngv ninh yangh se seix mbuox, maiv naaiv doix lui-hungh, maiv naaiv doix dungh jaengc, doix lui dungh nqorngh haih dangx duqv Ziouv Yesu hingh. Ziouv Yesu hingh njuh mueiz hnaangx hoc nyangc jauv, gorn daic nyangc jauv, gorn Ziouv Yesu hin yaac ninh nor din wuov nor din dorngx ndiev a'ndiev ndorqc nanc yaac dauh mueiz ndoih mueiz nor din. Se gorngv ninh hnoi banh borngz juh nyangc ndaic, banh borngz juh nyangc jauv, banh nangh ninh lorh njoux Ziouv Yesu, njoux Ziouv Nqungh Hungh Faaux, nanc mungv banh nyangc sou glorv nyangc waac, nanc zangx banh naaic haih lienh banh nanc njoux banh setv daaih ndatc zaaix naanh nyangc jauv, zaaix naanh nyangc ndaic. Ba'youz oix cai doic aqv. Banh naaiv mbaamh gaanc nitv deic banh maaih mangc maaih fatv nyangc jauv, banh maaih mangc maaih fatv nyangc ndaic, banh maaih mangc maaih fatv banh nyangc wuov ga'ndaangc ningc ai nyinh ai hopv naaiv mbaamh gaanc nitv deic. Naaiv ndongc ndiev banh borngz juh nyangc ndaic ga'hnangv njaaux luv seiv waac mapv bouh juh banh nyangc ndaangc leiz. Banh nyangc maengc gorn banh nyangc teiv saang saangc naaiv nitv deic se hnangv norqc ndaang youc qam waac min ningc leiz. Ninh lorh nyinh lorh juc lorh hapv naaiv mbaamh gaanc nitv deic, maaih beih doix ndih saamv juc doix lui-hungh ndaic gorn doix lui-hungh jauv. Yiem naaiv 2020 hnyangx naaiv, banh borngz juc naaiv norqc ndai gorn borngz juc naaiv norqc sai naanh nyangc jauv, nqungx ndiev nyanc maanc baeqc sing maiv naaiv dauh dauh haiz saangv duqv banh. Njoux naaiv mbaamh gaanc nitv deic maaih jengh naaiv doix norqc gox bou, doix norqc gox bou, doix norqc guanh hungh haiz lorh duqv jaauv duqv doix lui-hungh maah daaih jangx duqv ninh hnangv nqomh nqorngv. Ninh hnangv ngomh zaaix nanv, ninh hnangv zaaix nanv cingx gomh njaaux njorngh hoic mba'laiv ganh munc deic yaac naaiv mbaamh gaanc niv deic. Yaac ninh hnangv zaaix nanv yaac haiv juh haiv guai ninh laanh touv a'laanh, ninh laanh touv a'laanh, gunv ei gunv futv horngh caux borngz ninh mbaamh gaanc niv deic. Banh fatv ga'ndaangc i dinv 19 hnyangx, banh fatv 12 nyuoqc, banh fatv naaic janx hlanh gorngv yaac jorngc goqc juh munc daic, ninh nor zaaih nanv juh munc daic. Liuz banh norm janx hlanh gorngv ninh nor zaaih nanv naaiv nqungh ndie maaih jangx naaiv maah jangx, maaih jangx naaiv doix lui-hungh maah haiv jangx duqv nor zaaih nanv. Liuz ninh norm jangx maaih naaiv dauh dauh haiv daic duqv nanv daic, maiv ai duqv nanv hengx. Liuz nanv juh ninh dauh da'nyeic laanh da'kangv zatc, yangh zatc fai dorngv siqv zatc, nanv yangh siqv ndunh juoh, hanh guaih gornx ningv guai betv laanh, hunx betv laanh cingx lorh juh, cingx lorh juh hoh maengh ndongc waac. Ninh nor gaengh gomh njaaux njorngh nyangc gaengh. Maaih naaiv dauh dauh naaiv mbaamh gaanc niv deic haiv njoux duqv banh, yaac maaih naaiv mbaamh gaanc niv deic maaih naaiv dauh dauh haiv sangx duqv banh. Se gorngv mbuo banh beiv yiem oix sai doic aqv, banh naaic njoux joux nqungh hungh faaux, njoux joux Yesu Giduc, banh nyangc maengh borngz juh nyangc ndaih naaiv mbaamh gaanc niv deic, hunx banh gomh njaaux, hunx banh zauc, hunx banh nyouc wangv, cingx naaic njoux joux Yesu haiv sangx duqv banh. Se gorngv doix ndiev banh goiv nyouh daaih lorh njoux joux Yesu, ai joux yaac mv baac nyangc maengc, banh soux glorx joux, banh gueic njaah glorx joux nqungh hungh faaux dangx njapc nqungh zoux ninh wuov dauh joux, hunx banh naaic maengc naaic siqv sangx wuov dauh joux, jaau muiv hangc sangx naaiv mbaamh gaanc niv deic wuov dauh joux, nyiemc ba'nyangc zoiv hunx joux, nyunc ba'nyangc zoiv hunx joux, hunx joux ndaamc ba'nyangc zoiv ai guaeng njoux, hunx ba'nyangc nyouh ndangv daaih yaac joux Yesu Giduc ga'ndaangc, njoux zipv joux Yesu ai joux yaac ba'nyangc maengc, joux nqungh hungh faaux zic buc hunx banh, baux buc hunx banh, naaic baengh orn, naaic guanv guaih, naaic orn lorh yaac joux Yesu Giduc nyei ga'njaa. Ba'youz oix sai doic aqv, Ging-Sou mbuo banh gorngv naaiv mbaamh gaanc niv deic, dauh setv maaih nyangc noiv, naaic ninh hungh naanc gorngv ninh hungh mbuo hungh naanc, naaic domh zaaih naanc luv njorngh nyangc zaaih naanc, mbaamh munc maaih naaiv dauh dauh haiv, naaic dorngv maengc naaic singx jaauc fai naaiv maah haiv jangx duqv hingh naaiv norm zaaih naanc. Naaiv se Ging-Sou mbuo guoqv ndaang banh janx joux Yesu Giduc nyangc munc. Nangv naaic, banh janx joux Yesu Giduc nyangc munc, oix zuqc beiz duqv ninh hungh jaux setv daaih. Maaih norm gomh njaaux, maaih norm yorc Ging-Sou gorngv nyouc nomh ninh hungh ndaih gorngv mbuo hungh ndaih setv daaih, hingx nyouc ninh guiv saangv, ninh guiv nyouc wangv, ninh guiv nyouc zauc, weic nyouc ndorm naaic njiec bangc yaac joux Yesu Giduc ga'njaa. Njoux nyangc domh jaav gorngv zimx nyouh nyangc domh jaav, hingx yaac joux nqungh hungh faaux daaih. Doix ndiev nyouc gueic njaah soux glorx joux, joux nqungh hungh faaux mungv nyomc nyouc soux glorx nyangc waac, joux nqungh hungh faaux daix nyouh, winh mitv daix nyouh, naaic zungv buv daaih njoux nyouh mblatc muiv hangc zaaih naanc nyangc jaux, gorngv gomh njaaux zauc nyangc jaux. Ba'youz oix sai doic aqv, ninh hnoi banh borngz juh nyangc ndaih, banh gueic njaah soux glorx joux, banh gomh njaaux banh yorc soux glorx joux, banh daix naaiv gox bou nqungh ndie naaic ndung ndoih ndung nor din, dingc souv joux nqungh hungh faaux, hunx nanv sic beih juv borngz juh nyangc ndaih, mbaamh munc maiv sangx duqv nanv sic, mbaamh munc maiv njoux duqv nanv sic, mbaamh munc maiv beux duqv nanv sic, mbaamh munc maiv jangx duqv nanv sic, nanv sic ninh lorh njoux joux Yesu Giduc. Ga'hnangv joux Yesu nyangv ceix zeiz mbuox leiz, ndaangc ningc taux koiv wamx zimh wamx bouv yie daic, ndaangc wamx maa faatv yie daic, ndaangc njaah daic, njaaux luv sei yie daic, gomh njaaux njorngh dinv sien njuov. Wuov ndiev wuov naaiv song hlo nanv sic maiv eux doix dauh, youc maiv haih manv haiz njoux nanv sic. Dingc ningv lorh joux Yesu gorngv, Joux Yesu aac, joux Yesu, maaih gorn guaih senv daic maaih maa mangc wamx yiem mbuo nyangv ndaangc, mbuo nyangv ndaangc lorh siemc lorh daic nqa'haav ni. Joux Yesu zungv bun gorngv eux ndaangc, gorngv eux njaaux, gorngv eux wamx maa, oix zuqc dingc dorng ndiev wamx maa gorngv njaaux ding juv mungv joux Yesu nyangv waac. Wuov ndiev wuov naaiv song hlo nanv sic mangc fatv joux Yesu, nanv sic laanh naaic laanh gorngv, Joux Yesu mbuo manv. O, ba'youz aac, naaiv joux Yesu se joux nqungh hungh faaux. Joux Yesu se njoux joux. Se gorngv maaih borngz juv nyangc ndaih naaiv hnoi banh oix zuqc lorh joux Yesu, soux glorx joux Yesu, zimx janx dangh yiem joux Yesu Giduc ga'njaa. Youc Ging-Sou yiem Yo^han Ging-Sou 14 nzuonx 8 joux naaiv gorngv, nyouc ndamc maiv duqv nyouc wangv nyouc caux, weic yaac ningh mbuo jeiv nqungh dorngc mbenc saangx dienh yangh enx nyouc ndorm ningh yiem waac. Weic yie yiem doix di nyouv ndamv gorn yie yiem waac, doix dauh sienx janx Ziouv Yesu nyei munc, zipv Ziouv Yesu a'njouv Ziouv, wuov dauh nyangc saeng-maengc duqv gapv gorn Ziouv Gungx-Hungh faaux, wuov dauh duqv saeng Ziouv Gungx-Hungh faaux nyangc dorn saav, wuov dauh duqv saeng Ziouv Gungx-Hungh faaux yiem Ziouv nyangc ga'ndaangc. Ninh ndamv faix naanv corona banh maaih norm zaux, banh maiv duqv maaih norm gomc jaav. Weic zuqc ba'nyangc njoux Ziouv Gungx-Hungh faaux gorn njoux Ziouv Yesu gorngv doix lui-houx mbuo banh, nyouc ndamv maiv duqv nyouv wangv nyouv caux. Weic nyouc ndamv yaac ninh mbenc zaangc dinc yaac win ndaangc daaih eix nyouc ndamv ninh nyei waac. Yiem maiv nqungh dorngc, yiem maiv nqungh gokx nqungh dinc, maiv naaiv zaux, maiv naaiv nda'weiv, maiv naaiv meih wamx setv, maiv naaiv saaix naanv, maiv naaiv doix lui-houx hoc nyangc jauv daaih hnoi jiu banh. Waac se baengh orn nyangc dinc hunx doix dauh janx Ziouv Yesu nyei munc. Ndongc naaic banh janx Ziouv Yesu nyei munc banh maaih norm gomc jaav, maaih norm nyouv wangv nyouv zaux. Banh fatv ninh ndamv ndaih setv daic, se sienx jiu setv daic doix jiu Ziouv Gungx-Hungh faaux gorngv nyangc waac. Njoux banh mueiz laanh dorh Ging-Sou nyei munc, janx Ziouv Yesu nyei munc, dorh Ging-Sou nyei munc, Ziouv Yesu mbuo banh nangv minv doix minv mbuo gu'nguaaz ndaang ziouc gorngv se laeh, meih yiem naaiv mbaamh gaanv naaiv deix meih fatv jiu ninh ndamv ndaih gorn, wuov ndamv ndaih se setv daic doix jiu. Se gorngv meih nor maaih bang kaux njoux Ziouv Gungx-Hungh faaux, maaih bang kaux njoux Ziouv Yesu, meih jiu ndamv ndaih hukv meih, meih gomc jaav. Se doix dauh naaic njoux Ziouv Yesu a'jouv yiem naaiv maengc, ninh nyei maengc duqv njoux, ninh nyei sin horn duqv njoux, ninh cangx Ziouv Gungx-Hungh faaux nyangc dorn saav nyouc maiv duqv gomc jaav, dauh ninh ndamv jiex. Ba'youz o sai doix aac, yiem naaiv nqungh ndiev banh jiem munc taux mueiz ndoih mueiz norqc gox. Naaiv ndamv ndaih se ndamv saaix naanv nyangc jauv banh a'juv maaih maanh laeh. Maiv hunx taux ba'nyangc njangv, maiv hunx taux ba'nyangc deix fangx, yaac maiv hunx taux ba'nyangc jiem. Se gorngv naaiv hnoi banh ba'youz o sai doix naaic njoux Ziouv Gungx-Hungh faaux a'jouv yiem ba'nyangc njangv, a'jouv yiem ba'nyangc jiem, banh maiv ninh baaix maanh nyangc jauv, banh maiv ninh baaix naaiv mbaamh gaanv naaiv deix nyangc jauv, banh baaix Gungx-Hungh faaux dangx njapc gungx zoux ninh naaic jaav naaic laengz wuov dauh Ziouv Gungx-Hungh faaux, banh naaic laengz naaic jaav yiem Yesu Giduc daaih yiem ba'nyangc maengc. Ndongc naaic Ziouv Gungx-Hungh faaux oix baaux bun banh, sic bun banh, biux banh naaic baengh orn naaiv nquaanv guaeqc. Njoux Ziouv Gungx-Hungh faaux banh samv zuqc dorngh maengc. Yiem Yaagorpc Sou gorngv dauh dauh samv zuqc dorngh maengc oix zuqc gorx Ziouv Gungx-Hungh faaux daaux dorngh maengc hunx banh. Ndongc naaic dauh dauh naaic yiem naaiv mbaamh gaanv naaiv deix samv zuqc nyangc jauv gorx Ziouv Gungx-Hungh faaux daaux dorngh maengc hunx banh. Hunx banh haih singx jauh yiem naaiv mbaamh gaanv naaiv deix. Hunx banh meih mangc fatv nyangc ndaih gorn saaix naanv nyangc jauv banh haih bianv duqv. Njoux maaih jienv gongv ndongc naaic diemv hunx Ziouv Gungx-Hungh faaux njoux haih sangh duqv njoux banh mienh maanc baeqc fingx duqv diuv mbatc naaiv ndamv mueiz hnaangx saaix naanv nyangc jauv. Ba'youz o sai doix aac, banh yaac mv doix naaiv jiex, mv doix naaiv deix fangx. Banh eux Ziouv, Ziouv nomh banh nyangc zoux gorx waac njoux. Banh eux Ziouv, Ziouv daux banh nyangc zoux gorx waac njoux. Ging-Sou gorngv, doix dauh zoux gorx lanv waac gorn Ziouv Gungx-Hungh faaux, se sangv maengc dinx horn nyangc siqv dorngh. Dinx horn nyangc siqv dorngh, dinx horn nyangc siqv zaangc. Ndongc naaic, doix dauh nyangc siqv dorngh naaiv mbaamh gaanv naaiv deix zinh daaih aav sung maiv zuqc daic jeic maah. Ndongc naaic banh nyangc sangv maengc gorn dinx horn, nangh maaih dorngh gorn Ziouv Gungx-Hungh faaux, maiv sou gorx gorn Ziouv Gungx-Hungh faaux, banh nyangc sangv maengc sung maiv deix dorngh, yaac maiv zaangc, banh nyangc dinx horn zuqc daic. Ba'youz o sai doix aac, meih yaac mv doix deix, doix nor jiem, doix nor sou bouc, yaac oix zuqc lorz Ziouv Yesu. Ninh hnoi banh nyangc Ziouv Gungx-Hungh faaux yaac maaih jienv nqungh dorngc mangc fatv banh ndangv, borngz zuqc ninh hungh saaix hnangv nyangc jauv, borngz zuqc ninh hungh daic nyangc jauv naaiv mbaamh gaanv naaiv deix, munc haaux, munc nyiemv, munc caux nyangc jauv, munc nyouc wangv nyangc jauv. Se weic naaiv sic meih jangx beih duqv Ziouv Gungx-Hungh faaux. Naaiv sic maiv win ndaangc daaih lorz Ziouv Gungx-Hungh faaux, eux Ziouv Gungx-Hungh faaux njoux naaiv sic. Da'nyangv seix saangc gorn da'nyangv maengc ga'nangv maiv mbaih douc wuov wamx ga'jeic leiz, jauv luv gorn wamx, wamx maa butv daic, bouv daic, seiv daic, hunx naaiv sic gomh njaaux sin sin njuov. Naaiv sic maiv naaiv dinh bangc kaux, yaac maiv naaiv njiec bangc, maiv naaiv njiec mongh. Se yaac gorn banh ba'youz o sai doix. Yiem naaiv nqungh gamh ndiqc, maiv naaiv doix sa'buv luv bouc duqv banh, njoux duqv banh. Maiv naaiv doix la'dauh hungh naaic laengz naaiv jaav haiz njoux duqv banh nyangc maengc. Yiem naaiv nqungh gamh ndiqc kungx naaic a'dauh se njoux Ziouv Yesu. Dangx nqungh hungh faaux paaih yiem naaiv mbaamh gaanv naaiv deix daic, hanc ganh mungv nqungh dorngc mbenc dinh hunx doix laanh lorh borngc naanc janx naanc maaih ndamv muonc gunv. Ndongc naaic yaac gorn banh ba'youz o sai doix. Ninh hnoi banh duqv norm njuh Ziouv nyangc waac, banh yietc daaih baih bangc yiem Ziouv Gungx-Hungh faaux, njapc nqungc njapc nimc wuov hiuv buv baengh ga'jaav, banh zoux glorx jauv nqungc hungh faaux, sang banh naaiv nyangc jaav biux sienx banh. Naaiv bux hungh jauv banh horpc zuqc aiv. Da'yietv banh daaih lorh Ziouv Yesu, zipv nyunv Ziouv Yesu oix zoux yaac ba'nyangc maengc, se da'yietv banh oix zuqc nyimc ba'nyangc soiv. Gorngv mbuo Ziouv, gorngv Ziouv aac, dangv ga'ndaangc ndeic taux naaiv ndiev, dangv yaac gaang sengv daic naaiv mbaamh ganx nyei deic taux naaiv ndiev, yaac maaih beih Ziouv nqungc hungh faaux meih. Njoh yaac maaih beih gorngv meih njapc jaauv soux saangc yaac daaih. Yaac maaih beih gorngv Ziouv meih nqungc hungh faaux meih njapc nqungc njapc niv soux dienh baanh baeqc hlang daic hunx nyei norm. Dongh naaiv yaac yamh nyangv dinh gornv norm nyangc mueiz hnaangx se Ziouv meih sic daic yaac. Dongh naaiv yaac yiem maaih beih baaix Ziouv meih, yaac yiem maaih beih souc kaux Ziouv meih, glorx Ziouv meih. Yaac ninh baaix maanc nyangc jauv, yuonv maanc nyangc jauv naaiv mbaamh ganx nyei deic. Hunx yaac gunv aiv gunv lorngh jauv ninh gox, nqec nqoih Ziouv nqungc hungh faaux meih, glorx nqungc hungh faaux meih guangc nyei nyangc soiv, ndaaux ndang satv ndangc nyangc soiv, glorx meih nyangc saam yaac maaih jeiv sapv ndangc jaa, Yesu Giduc meih nyangc saam yaac maaih jeiv sapv ndangc jaa, satv nyei nyangc soiv, hunx yaac dangv jaengc daaih. Da'nyeic, baeqc youv sai doic aac, glorx banh baeqc youv sai doic oix zuqc ndongc naaiv. Norm zanc diemv zanc nyauv daaih gorngv mbuo Ziouv gorngv, Ziouv aac, naaiv hnoi yaac beih duqv Ziouv nqungc hungh faaux meih si nyangv njoux Ziouv, yaac beih duqv Ziouv Yesu Giduc meih daic yaac maaih jeiv njang jaa daic nyangc soiv ndaam, hunx hingh njuh saaix naanv nyangc jauv gornv mueiz hnaangx hoc nyangc jauv hunx yaac. Yaac glorx Ziouv Yesu aiv Ziouv aiv hungh gunv nyei nyangv maengc, jaapc njaih nyangv nyauv daaih aiv Ziouv aiv hungh gunv nyangv maengc. Dangv yaac borngz juh nyangc ndaih, borngz juh nyangc naanh, borngz juh nyangc jauv naaiv mbaamh ganx nyei deic, sienx gomh njaaux zinh sin njorngv. Gunv naaic Ziouv Yesu meih haiv cang yaac gunv glorx meih cang yaac ninh ndiev song hu, yaac glorx meih aiv Ziouv yaac nyangv maengc. Da'faam, baeqc youv sai doic aac, banh zipv njuov Ziouv Yesu aiv Ziouv yaac ba'nyangc maengc ndongc naaiv jouh, banh oix zuqc mueiz noic, mueiz ndeic, mueiz noic song hu souc glorx Ziouv. Glorx Ziouv hunx ba'nyangc maengc, glorx Ziouv hunx ba'nyangc youh baeqc janv, glorx Ziouv hunx, glorx nqungc hungh faaux, kaux nqungc hungh faaux hunx ba'nyangc guoqv bouc, hunx ba'nyangc guaanx aiv hungh wuov ndamv gunv naaiv mbaamh ganx nyei deic nyanc maanc baeqc sing wuov ndamv. Hunx naaiv sic zungv lorz naaic dorngh maengc yiem Ziouv nqungc hungh faaux daaih, haiz gunv duqv baeqc sing nqorngv, haiz gunv duqv mangc duqv baeqc sing nqorngv naaiv mbaamh ganx nyei deic. Hunx ba'nyangc sunx soux bouc laengc lauc, hunx ba'nyangc soux bouc naaic baengc orn, hunx ba'nyangc soux bouc naaic nquaanv nquaeqc yiem naaiv mbaamh ganx nyei deic. Naaiv se banh mueiz laanh munc saangc naaiv mbaamh ganx nyei deic nyangc gomh bouc. Glorx Ziouv cang yaac gorngv banh baeqc youv sai doic, hunx banh lomc njuh haiz eix sienx aiv. Njoh dauh dauh ndaav naaic sienx zimh janx Ziouv jouh banh oix zuqc mueiz noic soux glorx Ziouv, yaac nipv zatv Ziouv, horh Ziouv nyangc nqeiv, kaux bangc njaih Ziouv nyei, guiv bangc naaiv mbaamh ganx nyei deic daaih loh. Weic zuqc banh meih fatv gorngv ninh hungh faix naanv daic taux, corona faix naanv daic taux, naaiv mbaamh ganx nyei deic meih jiang naaiv doix dauh haiz jangx duqv banh. Doix dauh guaanx bouc hanc soux bouc, doix dauh inx banh ningc, gunv inx banh ningc, hunx banh yaac oix duqv yaanc yaac waac, maaih saangh biaux maaih se gorngv maaih saangh dinc, hunx yaac waac gunv sou taux wuov hnoi banh japc latc nyei deic gunv maiv naaiv dauh dauh haiz jangx baac. Se yaac gorngv mbuo banh baeqc youv sai doic naaic Ziouv nqungc hungh faaux, haiz gornx banh yaac, haiz jangx banh, haiz beuc banh, haiz blongc banh, hunx banh klangx latc naaiv mv faix naanv nyangc jauv. Glorx Ziouv cang yaac gorngv banh baeqc youv sai doic.